Congratulations. Congratulations to all that we've been doing this like this, practice. Like worshiping the Lord like this. แสดงว่านี่คือความคุ้นเคยใหม่ Well, it's a new norm, like what they said. กับสิ่งใหม่ For the new thing. แต่เชื่อหรือเปล่าพระเจ้าของเราใหม่ทุกวัน But believe it or not, our Lord God is always new. เหมือนพระเจ้าจะรู้ล่วงหน้าเวลานี้แหละ It's like he kind of know ahead of time. ส่วนเรานี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ We would not expect it that it's gonna end up like something like this. ถ้าเรารู้อย่างนี้เราไม่สร้างโบสถ์ก็ดีเนี่ย If we would have known, we would not need this physical church. เพราะอะไรไม่จำเป็นที่ต้องมาเสียเงินเสียทองจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟเราก็ยังจ่ายเป็นปกตินะ Why do we need to pay for all this water, gas, and all these things? Because we still paying for it. บางทีความคิดมนุษย์เนี่ยก็เป็นแบบเหตุแบบผล Well, for human thinking, we have our reasoning, right? แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว But for the Lord God Himself, พระเจ้าบอกว่าความรู้อย่างพระเจ้าคือการ reveal นั่นคือการเปิดเผย so the knowledge of the Lord God, He's talking about actually that He's gonna reveal for you. เรารู้ก่อนล่วงหน้าได้ไหมนะ Can we know ahead of time? ไม่ได้ No, we can't. เพราะเหตุว่านั่นคือการเปิดเผยของพระเจ้า Because the Lord God at His time, He'll reveal for พระ you. เจ้าบอกว่าจะเผยเวลาเนี้ย And He said, I'm gonna tell you right now. 3 เดือนแล้วดูมันจะทนได้ Now let's say 3 months have passed, whether we can endure it. ถ้ามันจะตลอดทั้งปีมันจะทนได้ไหม Imagine if we can continue go on and on for a year. การเปิดเผยของพระเจ้าเพื่อเราจะรับสิ่งใหม่ So the Lord God will reveal such that you will receive new thing. เหมือนหัวข้อวันนี้ Like today the sermon. จะหาปัญญาได้ที่ไหน How can you seek and find the truth วันเสา or ร์ที่ wisdom? จะถึงนี้ก็จะเป็นวันฟื้นฟูของเรา And look, our church we have revival coming up this Saturday. เพราะเราแพลนเอาไว้อันนี้ตั้งแต่ปฐมกาลเรียบร้อยเราต้องการฟื้นฟู Because we've been planning this since day one. ถามว่าอันนี้เราหยุดได้ไหม Can we stop it? ถ้าสมมติว่าการนมัสการพระเจ้าเราไม่หยุด Look, if we can continue in like worshiping. การแสวงหาการฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณก็คือแสวงหาพระเจ้าเราก็ไม่หยุดเหมือนกัน And in seeking for the Lord, for the revival of your heart, then we shouldn't stop. ถึงบอกเลยว่าพระเจ้าเปิดเผยให้เรารูปแบบใหม่ Look, the Lord God revealed to us in new, standard, new thing that we're ตอน gonna นี้ do. เราก็เริ่มคุ้นเคยพูดกับเครื่อง Now we kind of, get used to talking to the machine. รู้หมดเลยตอนนี้เราตั้งกล้อง4 ตัวเราพยายามสาดสายตาไปครบทุกกล้อง And now we kind of know there's, full camera. So we're putting our eyes, make eye contact to all. เริ่มคุ้นเคย Well, you get used to, right? We get used to. เราจะหาปัญญาจากพระเจ้าที่ไหน How can we seek and find that wisdom of the หนังสือ Lord? ยากอบเป็นหนังสือที่มีเสน่ห์มาก James has his charisma. เพราะเห็นว่าเขาเขียนหนังสือขึ้นมาเป็นเรื่องของความเชื่อถ้าขาดความประพฤติความเชื่อนั้นก็ zero. Because James written things down and he's saying that faith without the action or doing it means nothing. เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะหาด้วยกันว่าถ้าสมมติยังไงนี่นะคนจะมีความเชื่อมันก็ต้องมีแหล่งซัพพอร์ต So let's try to see together that how we seek and find this wisdom. It has to come from somewhere. มนุษย์เราได้เกิดมาจะต้องเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง Well, human being when we born, we have to believe in something. ไม่ได้หมายความเชื่อนี่เชื่อพระเจ้าองค์เดียวไม่ It ใช่ doesn't mean that in day one that you believe in this one God. ความเชื่อนี้ต้องอาศัยพลังอย่างมากที่จะมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่เราจะเป็นจะทำจากในเวลานั้นมันจะไม่นำเรา go wrong. But see, the faith that we have in the Lord is mean that in the thing that we're going to do, that we have to be certain and be sure that the thing that we're going to do is not going to go wrong. ตีตั๋วขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องมั่นใจว่าไอ้กัปตันมันจะพาเราออกจากที่นี่แล้วไปถึงเป้าหมาย And say if you buy a ticket to fly somewhere, and you have to make sure and you have to be certain that the captain of the plane will be able to fly you and reach destination. นั่นเราต้องเชื่อใครก็ไม่รู้ที่จะมาบังคับเครื่องบินลำใหญ่ So meaning that you have to believe in something or someone to control the plane. บางคนก็บอกไปคิดอะไรมาก Some people say why you think too much. ถ้าความคิดไม่คิดอะไรมากก็ดีเหมือนกันนะ Well, if you don't have to think at all, that would be good. แล้วเราจะเอาอะไรมาซัพพอร์ตสิ่งที่เราเชื่อแล้ว Then what is it that you're going to support for the thing that you have faith in? ถ้าเราเชื่อพระเจ้าเราไม่มีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจในพระเจ้าเลยรู้ได้ไงว่าพระเจ้าจะนำเรายังไง If you believe in this one God and you don't have any supportive anything at all that's supporting your belief. วันนี้เราเชื่อพระเจ้าแต่เราจะแสวงหาบางอย่างที่พระองค์บอกสัญญาบอกว่าถ้
ระปัญญาของพระเจ้า But today, let's come. We believe this one, God. We're gonna seek and we'll find the wisdom of the Lord. เรามารู้จักคนที่เขียนพระคัมภีร์ยากอบกัน Let's come to learn who wrote this, James. แสดงว่าเมื่อเขาเขียนคำว่าความเชื่อขาดการประพฤติความเชื่อนั้นก็ไร้ผลแสดงเขามีประสบการณ์บางอย่างกับพระเยซูคริสต์ Most likely, the one who written this down, he probably have experienced that, about if you have faith without doing it, it means zero. Mean what? จะไม่มีประสบการณ์ได้ไงเพราะว่าเขาเป็นน้องพระเยซูคริสต์ How can he have that, experience? Because he is the brother of Jesus Christ. ในพระคัมภีร์ที่บันทึกชื่อเจมส์ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย When it written down James as a title, as a book, มีตั้ง4เจมส์ there are 4 James in there. เจมส์คนแรกจำได้ไหม The first James, ยากอบน้องชายของยอห์นที่สองพี่น้องที่แสวงหาตำแหน่ง James, the brother of John, the one who tried to seek position next to Jesus, remember? อันนั้นเรารู้ดี That we know. เพราะเรารู้ว่าแม่เข้าไปขอพระเยซูคริสต์ขอเฟเวอร์ลูกของตัว We เอง kind of heard about this story that the mom went in and asked Jesus and asked for the favor. Which one would be on the left and right? อันนั้นเจมส์แรกที่ปรากฏในพระคัมภีร์ That's the first James that we talk about, เจ right? มส์ที่สองคือเจมส์บุตรของอัลฟาอัส And another James would be the son of Alphaeus. คนนี้ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ He's not really well แต่ known, เป็นหนึ่งในจำนวนสาวกของพระเย but ซู he's คริสต์ one of the disciples of Christ. ไม่มีประวัติให้รู้มากนะ We don't have any history of แต่ it, ให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่สอง but we know that this is second James we're เจ talking มส์ about. คนที่สามเป็นพ่อของจูดาส The third James will be he's the father of แต่ Judas, ไม่ใช่จูดาสอิสคาริโอต but not Judas, Iscariot, เป็นอีกเจมส์หนึ่ง which is another James. ไม่มีประวัติ No history. เพราะฉะนั้นเจมส์ที่เรารู้ประวัติและเขียนยากอบทำให้เรารู้ว่าพระธรรมยากอบมีความหมายกับชีวิตของเราทุกวัน But the James that we know full well is the one who written down this James. เมื่อเขาเขียนหนังสือนี้เขาไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองว่าเป็นผู้เขียนนะ Well, when he written things down, he didn't really put his name in there. แสดงความถ่อม And he showed himself the humbleness. แต่เมื่อเริ่มต้นหนังสือเขาใช้คำว่า servant of God Jesus He started it, the James, with the the leading. I'm the servant of Christ Jesus. เขาเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์ That he is the servant of Christ Jesus. เขาเป็นคนที่ถือว่าแรกๆสุดเขาได้ปฏิเสธพี่ชายของเขาคือพระเยซูว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า And if you acknowledging this same James, he denied his own brother that Jesus himself is his brother, that he's not the Messiah. พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าเนี่ยแล้วพระองค์ไม่ได้รับการต้อนรับจากคนในครอบครัว That's why Jesus one time he said, I wasn't welcomed by my own family. This is the incident. ก็เพราะเจมส์คนนี้แหละที่ไม่ยอมรับ This is the incident about this James. เขาเป็นผู้นำในสมัยคริสตจักรแรกของเยรูซาเล็ม He's one of the leader of the first church in Jerusalem. อาจารย์เปาโลเลยให้เกียรติเขาเรียกเขาว่าเป็น pillar of church So therefore, Paul written down that this James, he's a pillar of the church. เป็นเสาหลักของคริสตจักร He's one of the pillar. เขาเป็นประธานสภาคือ moderator ของ first church ที่เยรูซาเล็ม He's a moderator of this first church of Jerusalem. ลองดูการตายของเขา Let's see how he died. เขาตายปี He died in the year of 62. 62 โดนกระบองทุบจนตาย And he been beaten to death by staff. เพราะอะไรเพราะความเชื่อ Why? Because he had faith. เชื่อใครเชื่อพระเยซูคริสต์ He had faith in the Lord Jesus รับ Christ. ใช้ใครรับใช้พระเยซูคริส And ต์ he served Jesus Christ. คือผู้ชายที่เขาปฏิเสธ This is the one that he been denying all his life. พี่น้องหลายครั้งชีวิตเราก็อาจจะเป็นแบบเจมส์ Maybe in our life we fall into this category of ครั้งหนึ่งเราปฏิเสธพระองค์ One time in your life, maybe you denied the Lord Jesus Christ. แต่เมื่อเราพบพระองค์ใหม่ในชีวิตของ And เรา now you have found Jesus again. เราอาจจะโดนคนข่มเหงเพราะเราเองเปลี่ยนใจกลับมารับใช้ Maybe a lot of people has persecuted you or persecuting you, and you have from your repentance. จนลักษณะพิเศษของเจมส์เขาเป็นคนไม่เหมือนคนอื่น So James have good characteristics, which is different than ๆเขา others. ได้ชื่อว่าเป็น spiritual man นั่นคือผู้ชายฝ่ายจิตวิญญาณ He's a spiritual man, and he has that in him. เขาเป็นผู้ชายที่เป็นผู้นำที่อยู่ในช่วงที่ยากลำบาก He's the man who lead in the time of harsh. ก็ไม่ยากลำบากได้ไงในขณะที่จะต้องลุกขึ้นไปเป็นประธานสภาคนแรกของเยรูซาเล็ม How can it not be harsh? Because he has to go up to be the leader of the first church. เพราะฉะนั้นโรมันมันก็ทาร์เก็ตอยู่แล้ว So if you're the first church of Jesus Christ and Roman are not liking it, เพราะฉะนั้น
อำนาจของโรมันอยากจะให้ไม่ว่าคริสเตียนไม่ว่าคนทั่วไปนั่นน่ะยอมก้มสยบกับอำนาจของโรมันอย่างเดียว Because Roman people or Roman government themselves, they want everyone to bow down at them. ลองดูสิจากผู้ชายที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์รับใช้จนตาย Let's come to see from this one man that served the Lord God to death. และไม่กลัวความตาย And he never was afraid of death. หากความตายนั้นเพื่อพระนามของพระเยซูคริ If สต์ the death is for the Lord Jesus Christ's name, ลักษณะพิเศษอีกอันหนึ่งเขาได้ชื่อว่าเป็นบุรุษแห่งการอธิษ another ฐาน characteristic is that he challenging person, challenge person. เท่าที่ดูในประวัติการทำงานตอนที่อยู่เป็นประธานสภาที่เยรูซาเล็ม When he's a leader of the first church there. เมื่อมีปัญหาในเรื่องของศาสนศาสตร์ที่มันเป็นเรื่องความลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องของยิว When they're talking about theology, that was something associated with what Jewish people are doing. เจมส์ไม่เก่งอ่ะ James is not really, like ไม่เก่งพระ smart. คัมภีร์เดิมนะ He's not really have knowledge about Old Testament, แต่เขาถ่อม but he humble. ไม่เกี่ยวกับเก่งไม่เก่ง It have nothing to do with whether you good or not. รับใช้พระเจ้าไม่ใช่เรื่องเก่ง See, when you serve the Lord God, it have nothing to do with your ability, แต่เป็นเรื่องถ่อม but it's talk about humbleness. เขาถ่อมที่ถามเปโตร He was humble enough to come to Peter and ask him เมื่อ about. เขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของยิว When he's not understanding what the regulation about Jewish, เขาถ่อมที่จะถามเปาโล then he humble himself and ask Paul. เมื่อเขาไม่รู้เรื่องของกฎเกณฑ์ของยิว Maybe he doesn't know any regulation of Jew. เช่นเดียวกันในเวลานี้พระเจ้ากำลังให้เราเข้าใจสถานการณ์ขณะนี้ See, same thing for each one of us. We come to understanding of this situation now. ไม่ใช่เก่งไม่เก่งที่เราเองมานมัสการพระเจ้ามาเชื่อพระ It เจ้า has nothing to do whether you good or not good, or ability, have ability or not having ability. ไม่ใช่เก่งไม่เก่งเราแหกความกลัวโควิดแล้วมานมัสการพระเจ้า See, we have to, deny our fear and come to worship the Lord. แต่เรามานมัสการใคร But we are worshiping. Who are we worshiping, basically? นั่นสำคัญกว่าทั้งหมด That will be the question for each one of us. วันนี้เราลองดูว่าเจมส์บทที่3ข้อ13-18จะพูดอะไรกันล่ะ Let's come together in James chapter 3 verse 13 and on what he talking about. ในขณะที่หนังสือเจมส์กำลังพูดถึงคำสองคำที่มีอิทธิพลสำคัญมากในชีวิตของเรา When this book, James talking about these two particular words, very important words, คือคำว่า knowledge ความรู้ talking about knowledge, กับคำว่า wisdom and also another one is wisdom. นั่นคือสติปัญญา That is wisdom. คนยิวเขาบอกว่าคนมีปัญญาคือคนที่มีตาในสมอง Well, Jewish people were saying that the one who have wisdom is the one who had the special eyes inside. คนยิวเนี่ยเขาเน้นมากในเรื่องสติปัญญา So Jewish people they're really emphasizing on this wisdom. จนในเวลานั้นลองดูซิทำไมอาจารย์เปาโลถึงพอบทที่3ข้อที่1ลุกขึ้นเตือนพูดชัดเจนเลย Why is it that in chapter 3 that it come out that he's saying and warning people about? ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย Brother, อย่าให้เป็นอาจารย์กันมากนักเลย don't be so many teachers out there. เพราะท่านก็รู้ว่า Because you know เราทั้งหลายเป็นผู้สอนนั้นจะได้รับการพิพากษาอย่างเข้มงวดกว่าคนอื่น that the one who going to teach will be judged by the Lord God much more. ๆเหตุเพราะว่าคนยิวตอนนี้กำลังเริ่มหลงประเด็น During this time, Jewish people are falling into a wrong direction. กลายเป็นว่าถ้าสมมติสอบแสวงหาปัญญาก็ต้องอวดปัญญา So let's say they seek the knowledge, they seek and found the knowledge or something they want to share. เมื่อมีปัญญาก็ต้องเอาออกมาให้คน When เห็น you have some knowledge, you want to share to the world that you have something. มันก็เลยอยากเป็นอาจารย์ไง That's why they want to be able to teach people. ใครก็อยากเป็นอาจารย์ Everyone want to be teacher. พระเจ้าเรียกไม่เรียกก็อยากเป็นอา It จารย์ doesn't matter whether the teacher, the Lord God have called you to be teacher or สอ not. นผิดสอนถูกนั้นไม่รู้หรอก It doesn't matter whether the thing that you teach is good or right or not. ยากอบเลยเตือนไง That's why James had to warn people. ระวังให้ดี Be careful. ไอ้ที่สอนไปนั่นน่ะ Be warned the thing that you've been พระ teaching. เจ้าจะพิพากษามากกว่าคนอื่น The one who teach, the Lord will judge upon them much more severe. ๆมาทำความเข้าใจระหว่าง knowledge กับ wisdom Let's come to understanding about these two words, that wisdom and knowledge. อะไรคือ knowledge What's knowledge then? knowledge นี่คือการที่เพิ่มพูนข้อมูลกายกองอีก accumulate ขึ้นเรื่อยๆวันต่อวันปีต่อปีเป็น10 ปีมันจะเพิ่มแล้วมันจะเปลี่ยน So knowledge is something that you've been accumulating over time that you have been upon, knowledge after the others. ส่วน wisdom นั่นคืออะไร How about wisdom? wisdom นั่นคือ application ของ knowledge So the wisdom is the application of the wisdom of the knowledge that you have wisdom known. คือภาคป
ของความรู้ So wisdom is application of you walking it. ส่วนความรู้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อย So the knowledge you can gain more and change. ๆวิ่งไล่ตามมันไม่ทันหร You อก can't even reach it. ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอย่างนี้ไอ้ความรู้ที่มีบางคนที่มีเต็มหัวเลยนะ Well, some people might say that some people might have a lot of knowledge in their head. ชอบอ่านหนังสืออ่านทุกตัวเลยขนาดถุงกล้วยทอดก็อ่าน They would love to read. Even anywhere they go, they'll read. นั่นก็คือเป็นคนประเภทชอบความรู้ So these type of people are the one who love knowledge. สังเกตดูนะบางคนได้ชื่อว่าเป็น intelligence ไอ้พวกนี้คืออะไรนั่นแหละฉลาดหลักแหลม And a lot of people being called intelligent person. That means they have a lot of บางคน knowledge. ได้ชื่อว่า genius A lot of people being called geniuses. โอ้โหไม่ว่าชื่อมัน intelligence หรือว่า genius อย่าไปดูว่ามันรู้อะไร See, it doesn't matter whether they've been called geniuses or intelligent. It have nothing to do with what they have known. เพราะบางคนมีความรู้เท่าหัวเอาตัวไม่รอด Meaning that they know a lot of things, but they can't do anything. โอ้บางคนเก่งคอมพิวเตอร์เก่ง A lot of people might be, be able to have ability to do computer. มันรู้หมดเลยอะไรเศษเล็กเศษน้อยมันอยู่ในเครื่องนั่นน่ะ They know everything about computer. All this detail of it. แต่ส้วมเต็มไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไง But when the toilet is overflow, they don't know how to do. how to do it I don't know เรียก plumber เลย Maybe when the overflow toilet, you have to call plumber. อุปกรณ์เล็กน้อยมันรู้หมด See, you know everything detail of the computer. อันนี้เขาเรียกว่า knowledge It's what you call knowledge that นี่ you have. facts เต็มหัวข้อมูล So เต็ม you หัว have all the facts in your head, แต่ไม่มี wisdom but you do not have wisdom. เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า knowledge มันเลยกลายเป็นเรื่องของ information So therefore, when you have knowledge, you have information. มีแต่ข้อมูล You have those data. ส่วนคนมี wisdom คือคนที่ transformation For those who have wisdom, mean that they transform from those knowledge. แล้วยังมันเปลี่ยน Right? They transform something, right? คนมีปัญญาในชีวิตเปลี่ยนแปลง The one who has wisdom, they're transforming their life. ลองดูสิเจมส์มีปัญญาจากพระเจ้า Look at James, he's been transformed, right? He has wisdom. เมื่อก่อนนี้ stubborn Before he's so stubborn, เมื่อก่อนนี้ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระเจ้า before he didn't even acknowledging that Jesus is God. แต่เมื่อเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็น But พระ once เจ้า he acknowledging and believe in the Lord Jesus ชีวิตของ Christ, เขา transform his life changed or transformed. ชีวิตของเราเหมือนกัน In our life, same thing. เต็มไปด้วย information We have all the data and everything. ถ้าสมมติว่าเราเต็มไปด้วย information เรามีความรู้ knowledge If we have all the data, information means you have knowledge. มันไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา It has nothing to do with anything. เพราะเห็นว่ามันจะล้าสมัยไปเรื่อยๆ Meaning knowledge that the knowledge today will be, outdated tomorrow. พี่น้องอยากจะรู้อะไรเปิดคอมพิวเตอร์ไปคลิกเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วมันขึ้นมาหมดอยากรู้เรื่องอะไร Brother, sister, you want to know anything, you can go onto internet, you can search it and you get it. วิตามินซีป้องกันโควิดคลิกเข้าไปรู้ทันที And if you want to know what's preventing COVID-19, vitamin C. บางคนก็หาความรู้จากไอ้เครื่องนั้นนะ A lot of people, clinging on to that machine. เอาตัวไม่รอดคือตัวเองก็ติดโควิด Meaning that you've been searching everything, but now you got COVID-19. information So information you have, มันทำให้เราเองแค่รู้ it's just making you that you know it. แต่ว่า wisdom But how about wisdom? คือเอาไอ้ที่รู้มาใช้ Meaning that the thing that you have known, then bring it to use. ศิษยาภิบาลที่โบสถ์แห่งหนึ่งฟลอริดา There's a pastor in one of the church in Florida. เห็นสมาชิกประมาณ2 เดือนแล้วถูกแยกไม่ได้มีโอกาสได้มานมัสการด้วยกัน He has seen that all the members been scattered around with this COVID-19. เขาเลยช่วยโอกาสว่าโอ้ไหนก็มา Thursday So he thinking maybe it's just Mother's Day. แล้วโบสถ์เขาโบสถ์ใหญ่นะโบสถ์เป็นพันหมื่น Well, we talk about thousands of people church, alright? เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามลิมิตคน So he tried to limit people to come. ประกาศให้คนมาใส่ที่นั่งเรียบร้อยทุกอย่างทำตาม CDC เขาบอกมาทำอะไรทั้งหมด So he have been follow all the CDC regulation, how what spacing and everything. He assigned a seat for people even. จากพันเหลือแค่200มา From 1,000 people, right? 200 have shown. ในจำนวน200ที่มาทุกคนก็ทำตามกฎ So 200 people came, they followed the regulation. แต่เนื่องจากโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ charismatic คือ Oh, โบสถ์ Pentecost the thing is that this particular church, they are Pentecostal เพราะ type. ฉะนั้นมันมีเวลาดนตรีมันขึ้นเสร็จเรียบร้อยอารมณ์มันก็ขึ้นตาม So when the song comes, there's movement, what I mean? แต่เต้นนะทีนี้เต้นแล้วพระวิญญาณนำ So now they movement because when the Holy Spirit move, then everyone move.
ในจำนวนคนที่มาหลังจากที่กลับไปบ้านเขามีอาการว่าป่วย So for those 200 people that came, there's some people that got feel like sick หลังจากที่ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว after examination. เขาเอง positive COVID So he himself also have positive COVID-19. ศิษยาภิบาลก็เลยบอกสมาชิก200 คนวันนั้นที่มา So the pastor telling all the members that came on that day, ให้ไปตรวจเช็ค please go and have examination. ผลออกมาว่า And the result is 180 คนติดโควิด 180 people receive or have received that COVID-19. มีความรู้เต็มหัว CDC มันแผ่มันส่งแล้วบางคนเนี่ยก็โหรับข้อมูลไม่บาดไม่ไหวมันดีมันก็อันเดียวกันนั่นล้างมือใส่แมสไอเจลมันส่งไปจนทั่วโลก See all the information that you've been receiving from CDC, from internet, from anywhere, that sometimes even redundant itself. พี่น้องรำคาญไหมถ้าได้รับข้อมูลซ้ำๆ I don't know whether you feel annoying. delete แทบไม่ทันอ่ะ See, it came and you have to delete it. แล้วมันกี่คนนั่นน่ะได้ข้อมูลอย่างเดียวกัน How many people have sent it to you same information? knowledge ทั้งนั้น Those are information, knowledge. 180ติดไปเรียบร้อยแล้ว 180 people been affected by. กี่เปอร์เซ็นต์นะเสีย How many percentage? 90% 90% of those 200, right? เอาตัวไม่รอด See, they cannot survive this way. apply See, you gotta apply your knowledge. ให้มันเป็น wisdom นั่นคือ application See the application of life that you have knowledge, then bring it into action. ม Wisdom. องความเป็นจริง You see the fact. หลายคนสมาชิกของเราหลายคนก็ถามแล้วถามอีกว่าเราจะกลับมานมัสการกันได้ไหม And a lot of members have, asking that, when are we going to come back to be able to come back and worshiping in this place? ประธานาธิบดีประกาศเปิดโบสถ์เรียบร้อย The president say an okay for church to be to open the city basically. รัฐต่างๆก็เปิดกันแล้ว And all most of the state already open. โคโมประกาศโบสถ์10 คน And Kumo is telling us that church 10 people gathered only. คริสตจักรของเราพระเจ้าให้สติปัญญาอะไรมั่ง Look, for our church, what kind of wisdom we have? หรือว่าเราจะเอาแค่คำสั่ง Or maybe we just go follow the rule or command. ในขณะที่เจมส์กำลังเปิดเผยให้เห็นว่าความรู้อย่างเดียวไม่พอสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตีย For น what James telling us from this segment is saying that the knowledge we have is not enough for us to live our life. มีคนกล่าวไว้ว่า That's a person saying. ความรู้นี่มันทำให้คนแยกกัน The knowledge make people divine. แต่สติปัญญาทำให้คนรวมกัน But the wisdom make people combine. พี่น้องคนนั้นรู้อย่างคนนี้รู้อย่างมันทำไมเราแตกกันคริสตจักรมันทำไมถึงแตก Brother and sister, one person know one thing, another person know another thing. Why is it that they're dividing? แต่เมื่อเรามีสติปัญญาจากพ But ระเจ้า when we have wisdom from the Lord, พระเจ้านำเรามารวมกัน the Lord will combine us แม้ together. ว่าเราจะห่างกัน It doesn't matter whether we are far away from each other. เพราะโดยพระปัญญาของพระเจ้า By the wisdom of God, พระเจ้าทำให้เราเข้าใจ He make us understand ว่าชีวิตของเราจริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นกับความรู้ในโลก that our life is have nothing to do with this information that we receive และ from นั่น this เอ world. งที่ยากอบเลยนำเรามาสู่ความเข้าใจใหม่ในเรื่องของสติปัญญา So James bring us back to the knowledge and wisdom that we shall understand. มันมี true wisdom They have true wisdom กับ false and wisdom also the false one. ความปัญญาแบบถูกต้องกับปัญญาผิดพลาด So there's a true and false wisdom. แล้วเรามาดูด้วยกันถ้าสมมติเราจะเข้าใจในสิ่งที่ยากอบกำลังเปิดเผยให้เราเห็น Let's see together what are these different that James was talking about. แสดงว่ามันมีความแตกต่างกัน Meaning it should be different, เรา right? มาดูความแตกต่าง3ประการ Let's see the contrast between ประการ the แรก three. Number one. ความแตกต่างในเรื่องของ origin คือแหล่งกำเนิด So we talk about the origin of this. It's different. ต้นที่มันกำเนิดมาเนี่ยมันต่างกัน Where it's coming from? It's definitely coming from two different sources. ถ้าสมมุติว่ามันเป็นปัญญาอย่างถูกต้องที่เป็นมาจากพระเจ้า If it is a true wisdom, เรา mean อ่านไป from the เรียบร้อย Lord. แล้วคือ above Mean coming from above. ข้างบน From above. เรียกว่า heavenly wisdom We talk about heavenly wisdom that we นี่ talk. คือปัญญาแบบสวรรค์ This is heavenly one. ส่วน false wisdom How about the false one? มันผิดพลาด It false. มาจากบิโล It coming from below. เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกัน So two different things. ถูกต้องมาจากข้างบน The truth is from the above. ผิดพลาดมาจากข้าง The ล่าง false below. ไอ้ที่มาจากข้างล่างที่มันผิดพลาดเขาเรียกว่า man made wisdom Meaning that below is man-made wisdom. มนุษย์สร้างขึ้น
คิดขึ้น Man thinking. มนุษย์โพสต์ขึ้นไปอินเทอร์เน็ต Man just post in the internet. และมนุษย์ก็ส่งต่อทางไลน์ส่งต่อทางสื่อ And from one person to the other, and they just linking it to each other. บางอย่างสร้างความกลัว Some of them make fear. บางอย่างสร้างกำลังใจ Some of them might be encouraging. บางอย่างทำให้คนคนเข้าไปเชื่อเสร็จแล้วตายอย่างเดียว And some of them that once you believe in it, you're gonna die. บางอย่างแนะนำวิธีดำเนินชีวิต Some of them might suggest the way of you living. ไอ้ที่มันอยู่ข้างล่างแบบแมนเมดทั้งหลาย See, all this in the way talk about these are man-made. เราไม่สามารถที่จะเชื่อได้100% We cannot trust them 100%. บางทีอาจจะดูดีนะ It might look okay. ดูเหมือนประสบความสำเร็จ It seemed like it reached the successfulness in that segment. แต่จริงๆแล้วมันล้มเหลวในตัวมันเอง But reality is they failed. เพราะมันมาจากความสามารถมนุษย์ But it's coming from the ability of man. มาจาก knowledge แบบข้างล่าง It's coming from the knowledge from below. แบบแมนเมด Man made it. แล้วพระคัมภีร์พูดถึงไหมเนี่ยแบบแมนเมดเนี่ย You think that the Bible talk about man-made thing? ตัวอย่างเยอะแยะ So many. เรามาดูตัวอย่างตั้งแต่แรกสุดในปฐมกาล Let's come back to Genesis. เรามาดูสิเนี่ยเขาสร้างหอบาเบลสูงขึ้นก็สูงขึ้นนะแม่เมฆ What knowledge the people would have in making the Tower of Babel? They kept making it higher and higher. เขาปรารถนาจะเป็นคนยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร They expect to be renowned and known by the world. ดูเหมือนหลักแหลม It seemed like they know. แต่เฉพาะตอนเริ่มต้น It's just the beginning. ในที่สุดแล้วหลังจากที่บาเบลสร้างเรียบร้อยแล้ว After the Tower of Babel being erected, พระเจ้ารู้เจตนาของเขา the Lord God know the intention of these พระ people. เจ้าให้มันล่มสลายลงมาจนไม่มีเหลือซาก So the Lord God can visit and destroy them all. ในที่สุดแล้วเขาก็ confuse สับสนวุ่นวาย And after that, they're scattered and they're confused. ดูเหมือนฉลาดตอนเริ่มต้น It seemed like they're very smart in the แต่ beginning. หากว่าเป็นแมนเมด But if it's man-made one, นำสู่ความล้มเหลว destruction will come. นำสู่ความวุ่นวาย It สับ will ส come น to chaotic. ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแตกแยก So the thing will come is scatter or division. เรามาดูตอนที่พระเจ้าเรียกอับราฮัม Let's see, when the Lord God have called Abram. เราบอกว่าออกจากเมืองนี้ไปเราจะบอกเจ้าว่าจะไปเมืองไหน When he was Abram, the Lord God have called him and saying that I will tell you to go in this place, that place. แต่เมืองที่พระเจ้าจะเรียกไปเนี่ยอุดมสมบูรณ์แน่นอน And all the place that I will call you to go is going to be prosperity. แล้วเมื่อไปถึงที่นั่นพระองค์จะให้เขามีชื่อเสียง And when you are there, you're going to be renounced. อนาคตประเทศชาติใหญ่โต And you're going to be nations. เจ้าจะเป็นพรไปยังคน You're อื่น going to be a blessing for all. โอ้ไปอยู่พอไปอยู่ในแผ่นดินน้ำพึ่งน้ำนม And now he's there in the milk and honey land. มันก็เกิดกระดานอาหาร And it's famines. ใครจะไปคิดว่ามันจะเป็นอย่าง Who นี้ would know? ใครจะไปคิดว่าเมืองอุดมสมบูรณ์วันหนึ่งจะกลายเป็นเมืองที่อดอยากปากแห้ง Who would know the promised land that the Lord God has been saying to him, it's going to be famines. ลองดูสิไอ้แมนเมดวิสดอมมันจะเป็นอย่างนี้ So man-made wisdom right away come into his head. ดูเหมือนฉลาดนะ It seemed like he's smart. อับราฮัมก็มองไปที่เมืองข้าง And Abraham looked around and looked at the city next ๆ door. โอ้เจออียิปต์ Oh, Egypt's right โอ้ there. อุดมสมบูรณ์ Oh, it's very prosperity. โอ้เราควรจะไปที่นั่น And full with water, I should go there. โอ้เมืองที่เราอยู่มันแห้งแล้ง And we have famines here. เราไปพึ่งข้าวคนอื่นกิน We have to rely on these people a little bit. กระเพาะของเราตอนนี้เนี่ยนะมันไม่มีที่จะใส่แล้วมันแห้ง See, we don't have anything at all at this place. มันเรื่องอะไรจะมาตายในเมืองที่พระเจ้าสัญญาให้มันอยู่ที่นี่ Why is it we're going to die in this place that the Lord เรา God ก็ต้องใช้ promised? สติปัญญาสิ And it's dried up. We should have wisdom. แต่ไอ้สติปัญญาแบบมนุษย์นั่นแหละบางทีคิดในสวนทางกับพระเจ้าเนี่ยมันไม่คิดถึงแล้ว But it seems like wisdom, but it coming from my own head. Maybe it's not the Lord then. เพื่อจะเอาตัวรอด Because you try to survive. เอาหน้าไป All right, let's go. ในที่สุดหัวหน้าไปลูกน้องก็ต้องไป Let's see what happens. When the leader goes, everyone goes. เมื่อไปอยู่ที่แผ่นดินอียิปต์ Now, they reside in Egypt. mess up หมดเลย Everything messed up. พอไปถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วเมียตัวเองก็บอกว่าน้องตัวเอง And มันเปลี่ยนเรื่องหมดเลย instead of saying, this is my wife, you said, oh, this is my sister. เพื่อจะแลกข้าวกิน So that I can get some to eat. เพื่อจะมีอาหารบำรุงกระเพาะ So that I have something in my stomach. เพื่อจะอยู่รอด So that I can survive. โกหกก็ยอม So if I can lie, okay. เอาเมียไปขายกินก็ยอม If I can sell my wife so that I can survive, I'll do it. ขอบคุณพระเจ้านะฟาโรห์ไม่เอาเมียเอาตัวเองไปเป็นเมียมันก่อน Give นะ thanks to the Lord, the Pharaoh do not want to take this.
ขนาดฟาโรห์พอรู้แล้วความคิดแบบมนุษย์แบบนี้ยังรังเกียจเลย Once Pharaoh realized that this is somebody's wife, he said, "No, I พ don't ระ want เจ้าหรือ it." จะไม่รังเกียจ Imagine if Pharaoh do not like what they said. มันห How นีไป about พึ่ง our มัน God? หนีไปพึ่งแหล่งข้าวแหล่งน้ำอี He ยิป was ต์เหรอ really relying on the person. พระเจ้าก็สอนบทเรียนแบบที่อยู่ในคณาอัน Then the Lord would teach him the lesson in พระ Canaan. เจ้าก็ส่งความแห้งแล้งไปที่อียิปต์ So the Lord God will send the same famines in Egypt. มันหนีอะไรมันก็ไปเจออันนั้น When you run there, you're gonna find famines มัน there หนี too. เสือมันก็ไปปะจ You're ระ gonna เข้ run away from one thing and you'll meet the same thing over there. เพราะเห็นว่ามันเอาปัญญาแบบมนุษย์ขึ้นมาแก้ไข Because ปัญหา you're ชีวิต using your own wisdom to try to solve things. เหมือนเรื่องชีวิตเราหรือเปล่า Is it similar to our life? บางทีเราคิดว่าอย่างนี้เราไปเอาอย่างนั้นดีกว่านะ It seems like, oh man, I thought about it. Oh, maybe I should go and do this maybe the other way. คงวิธีนี้ลืมตาอ้าปากได้นะ Maybe this way is the surviving way. ถ้ารู้ไหมว่าไอ้นั่นมันเป็นอียิปต์ How would you know which way is the way? ไอ้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะไปคบมัน That is what the Lord God do not want or intend that you will rely on Egypt. ท่านในพระคัมภีร์พูดถึงอียิปต์พูดถึงอะไร When the Lord God talk about Egypt or the Bible talk about Egypt, what is talking about? นั่นคือสัญลักษณ์ของความบาป It's talking about the symbolized sin. เมื่ออิสราเอลตกไปหน้าในอียิปต์ It symbolized sin. Why are you relying on sin then? ไอ้นั่นแหละที่เป็นสัญลักษณ์ของความบาป Egyptian is sin, therefore we should rely พ on ระเจ้า it. นำออกจากความบาป The Lord God will bring you out from sin. ก็ยังหนีไปพึ่งความ And บาป still you rely on sin. เหตุเพราะว่ามันหิว Because you hungry. เหตุเพราะว่ามันจน Because you are เห poor. ตุเพราะไม่พอกิน Because you don't have anything to eat. เหตุเพราะลำบาก Because now it's a เห hardship. ตุเพราะไม่มีงาน Because I don't have job. เพื่อจะได้มีงาน So now I have to have job. อะไรก็ได้ Whatever it is. พระเจ้าไม่เคยพูดคำว่าอะไรก็ได้ The Lord God never said that whatever it is that you can do. พระองค์บอกว่าพระองค์ส่งไปที่ไหนให้ไปทำอะไรให้ไปที่นั่น แล้วอยู่ที่นั่นการอวยพรเป็นมาจากพระเจ้า The Lord God very specific, detail and everything, tell you where to go, and anywhere that you go, it's gonna be prosperity in your life. อย่าแหลมเปลี่ยนพระปัญญาพระเจ้ามาเป็นความรู้ Don't try to be smart out and smarter than the Lord God that change เมื่อ direction. ไรเปลี่ยนพระปัญญาพระเจ้ามาเป็นความรู้ของเราเอง When you change in the direction of the wisdom of God and to yourself, ชีวิตผิดพลาด you're gonna be fail. เรามาดูตอนที่กษัตริย์ซาอูล You're gonna fall down and look at Saul. ในขณะที่ไอ้ยักษ์โกลแอดมันมาข่มขู่อยู่ที่หน้าประตูเต็นท์ Look at King Saul, right? When Goliath was right there and talking to them. ทหารหลบในบังเกอร์มาเลย And all the soldiers, even Israelite soldiers, they're hiding. เพราะไม่มีใครกล้าสู้ No one wanna come out and fight. ดูเหมือนฉลาด It seemed like they're smart, กษัตริย์ hiding. กษัตริย์ซาอูลบอกว่าไง So what King Saul said, ในเมื่อมีคนวอลันเทียคือเดวิด and he said, "Whoa, oh somebody volunteer, David, all right." มันเป็นตัวเด็กเล็กๆอ่ะ So this is small boy. โอเคป้องกันมันหน่อยแล้วกันนะ All right, let's put some equipment on him. กษัตริย์ก็เลยเอาอาร์เมอร์ทั้งหมดทั้งเซตเอาให้เดวิดใส่ So King Saul himself, he had armor. He put his armor on David. ตั้งใจดีอ่ะ Well, good heart. เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันคนของเราที่วอลันเทียทหารของเราหายหัวหมด Good heart because I'm gonna protect my volunteer. อย่างน้อยที่สุดนะมีไอ้ตัวเดียวออกมารีบๆผอมๆเนี่ย At least somebody small doesn't matter. We'll send him out to challenge this ปัญญา giant. ซาอูลก็เลยให้เกราะคุ้มกัน So the knowledge or wisdom of Saul will give David the armor. พระเจ้าตบหน้าซาอูลอย่างแรง So the Lord God has slapped him on the face. พระเจ้าให้แค่สลิงกับก้อนหิน5 ก้อน And the Lord God said, well, I don't need all those things, but just one sling นั่น and คือ five ทักษะ pebbles. ปัญญาของพระเจ้า That is the wisdom of God. แมนเมดพระเจ้าไม่ใช้ Man-made wisdom, the Lord God will not use. พระเจ้าจะใช้อย่างที่เป็นของพระเจ้า The Lord God will want to use the way ใน He want to ที่ use. สุดแล้วพระเจ้าให้สิ่งที่เป็นของพระเจ้าพิสูจน์ให้เห็นว่าปัญญาแบบพระเจ้านำชัยชนะมาสู่คนที่แม้จะอ่อนแอ And at the end, with the wisdom of God, equipment of God, it will win and have victory. บางทีเราต้องเลิกพึ่งปัญญาเรา Sometimes we have not to rely on our own understanding or our wisdom. เพราะปัญญาของเรามันดิ้นไปทั่วเลย Our wisdom sometimes it kind of go left and right. เราได้เกราะนี้บางทีไม่ชอบเกราะนี้เราไปหาเกราะ Maybe if you got some armor, and I don't want this, maybe I want another one. เกราะพวกนั้นช่วยเราไม่ได้ Those armor
of the world cannot help you. สิ่งที่พระเจ้าให้เรานะ simple The thing that the Lord God will give you very simple. ธรรมดาที่เรามีอยู่ It's just simple thing that you have. อะไร What you ก็ได้ have. ที่เรามีอยู่ในมืออยู่แล้ว What do you have in your hand? That's what the Lord God was asking you. ถ้ามนุษย์ในโลกนี้เกิดมามีความรู้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องปริญญานะมีความรู้ทุกคนมีความรู้หมด See, look, everyone born on this earth, everyone has knowledge. I'm not talking about, our doctor or the knowledge that you gain from college. I'm not talking about that. ลองดูสิหมอกหลีมีปัญญาในเรื่องอะไร You think that Mowgli have wisdom? ถามว่าความรู้มหาวิทยาลัยมีไหมนะ You think that type of wisdom that she has that you can gain from university? อ่านภาษาจีนก็ยากอ่านภาษาไทยก็ยากอ่านภาษาอังกฤษอาจจะคล่อง If she can read Chinese, it's difficult. Thai even difficult, more difficult. How about English? Maybe more. แม้จะไม่มีความรู้แบบที่มนุษย์เข้าใจ For her, the wisdom that she had, we cannot understand. แต่เขามีความรู้ในเรื่องของการทำอาหาร But she has wisdom that she can cook. มันไม่เกี่ยวกับปริญญา It has nothing to do with the degree you have. และพระเจ้าก็ใช้ simple แบบนั้น And the Lord God would use simple hands like that. บางคนเนี่ยโอ้โหปริญญาด็อกปริญญาเดิกปริญญาอะไรก็ไม่รู้มันคือกี่ขั้น And ขึ้น for ไป so many doctors, you name it, I don't know how many degree many people would have. ท่อตัน We talk about the toilet bowl overflow, ยั right? งไม่รู้จักที่จะแก้ไขยังไง Maybe that doctor would not know how to unclog it. เรามาดูสาวกของพระเยซู Look, let's look at disciple of Christ. คนมาฟังพระเยซูที่ตอนที่พระองค์เทศนาเยอะแยะ A lot of people have come and tried to listen to the sermon of Jesus Christ. โอ้ตะวันก็ตกดินแล้วทำไงดีเนี่ย And now, the sun has set. มันผ่านเวลาอาหารไปแล้ว And now it's past supper. พระเยซูคริสต์บอกว่าไงไปเตรียมอาหารเลี้ยงคน And Jesus said, oh, there's multitude. Disciple go and prepare some food for them. สาวกของพระองค์หันมาพระองค์200 เหรียญเนี่ยไม่พอเลี้ยงคนพวกนี้หรอ And disciple came to Jesus, turned to Jesus and said, 200 denarii, how can we feed them all? ดูเหมือนฉลาด It seemed like smart. และมีการเสนอความคิดเห็นให้พระเยซู And they even suggest to Jesus. พระองค์เงียบๆนะพระองค์ไม่พูดนะ And Jesus didn't respond. ส่วนใหญ่แล้วคนมีพระสติปัญญาจากพระเจ้านี่จะไม่พูดมากนะ Most of the time, the one who have wisdom from the Lord, they will not talk a lot. แต่ภาษาวกเนี่ยปัญญามันเยอะ But a disciple of Christ, a lot of knowledge, wisdom. ก็เลยเสนอปัญญาแบบมนุษย์ให้พ Now ระอง let me ค์ suggest, that's what it is. พระองค์ก็ไล่มันกลับบ้านไปกินข้าวก่อน This is how they suggest. Let me suggest, Jesus, maybe we should let them go home first and let them come back later. ดูเหมือนฉลาด It seemed very smart. คนเห็นแก่ตัวจะเป็นอย่างนั้น Basically, this is selfishness of a person. ปัญญาของคนแก้ไขแบบเห็นแก่ตัวจะเป็นแบบนั้น When you try to solve things selfishly, this is how you solve it. กลัวสูญเสีย That you might lose a lot. กลัวได้ลงทุน Maybe you don't want to invest. กลัวได้แบ่งปัน You don't want to share. กลัวได้ให้ You don't want to give. กลัวคนอื่นมาถาม You're afraid that people might ask. ก็เลยเสนอไปก่อน So therefore, you kind of, let me just suggest you เจ้า something. ค่ะ the best way is Oh, the best way would be this, ไล่ไป Jesus. กินข้าวที่บ้านมาสิ Maybe let them go home first. เฮ้ยโย Oh, ยังมีคนอย่างนี้อยู่ไหมเนี่ย there's still, type of person like that. อะไร A lot. เห็นอยู่ We have seen it. พระเยซูคริสต์เลยบอกว่าไง So what Jesus answered? เราไปเดินดูซิแล้วมีใครมีอะไรติดเนื้อติดตัวมามั่งเนี่ย Why don't you guys, instead of chasing them out, go on and try to ask somebody in there, maybe they have some food. บางทีนะสิ่งที่มันมานี่มันมาจากสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้คาดคิดนะ See the thing that you will find in there, maybe beyond your expectation. คนมีเยอะมีกินให้ไม่ได้ See, a lot of people around you is that they don't want to give. คนมีน้อยแทบจะไม่มีกินให้ได้ When you have a lot, you don't want to give. When you have little, you want to give. นั่นแหละพระปัญญาของพระเจ้า See, that's the wisdom of God. พิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่แห่งพระปัญ It ญา can prove to you that who is the right one, who is the one who loves ข the นม Lord. ปัง5 ก้อน 5 bread, ปลา2 ตัว 5 loaves of bread and 2 fish. พอกินสำหรับคนเป็นพันเป็นหมื่น It can feed the multitude. How about that? และยังเหลือเก็บอีก And even have leftover. มีใครเข้าใจมั้ง Who would understand ใคร it? ไม่เข้าใจ Who would แต่ understand? สำหรับพระปัญญาของพระ But เจ้า for the wisdom of the Lord, ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็น man made wisdom it's totally different opposites
from the man-made wisdom. ปัญญาแบบมนุษย์พระเจ้าบอกเลยว่าพระเจ้าไม่หยิบขึ้นมาใช้สักอย่าง Man-made wisdom, the Lord God would not want to use. ต่อมันจะขยายบ้านของมันขึ้นขยายออกใหญ่อย่างหอบาเบลกว้างใส่คนเข้าไปเยอะแยะยังไงพระเจ้าไม่ใช้ก็คือไม่ใช่ It doesn't matter how wide, how big, how everything that what you have in your possession, the Lord God would not want to use what you ข have. ยายเข้าไป But you can expand it all you want it. สุดท้ายมันล้มหมด At the end, like the Tower of Babel, it's gonna collapse. ลองดูซิปัญญาแบบมนุษย์คืออะไร What is man-made or wisdom? Man wisdom. แสวงหาพึ่งพาคนที่มันมีกว่ามันดีกว่ามันดูลักษณะแล้วมันสามารถพึ่งได้กว่า Basically, man-made wisdom will be, oh, let's see, somebody can help us. Seek the word, maybe the word can help us. นั่นคือวิธีง่ายที่สุด That's the simplest way for the world to do. บทพระเจ้าบอกว่ายังไงแทนที่จะพึ่งพระเจ้า When the Lord God command or telling you that I'm the one, มีทุกอย่าง I have everything. สายตาเปลี่ยนไปหมดเลยประเภทความรู้แบบมนุษย์เนี่ย Your eyesight should change from the word to the Lord. ไปพึ่งพระเจ้า You should rely on the Lord, ไม่ใช่มาพึ่งคน not relying on human being. ลองดูสินะถ้าพระเจ้าส่งอันตรายไปยังคนเหล่านั้นเนี่ย See, imagine that you in danger when you're walking that way. ถ้ามันล้มกันหมดแล้วเนี่ย What if everyone else dying? แล้วจะมีพึ่งใคร Who else you gonna rely on? available มีคนเดียว The availability that left over for us is คือ one. พระเจ้า That's one gonna be left over, which is the Lord God ลอง Himself. ดูหลายคนหาการปกป้องจากมนุษย์ A lot of people try to seek the defending line. บางคนบอกว่าโอ้คนนี้เก่งพูดเก่งเอามันเดินข้างหน้าให้มันตายก่อนเรา And a lot of people say, oh, this one is very charismatic. Maybe let them go out there so that we'll protect and we'll let them go first. โอ้เนี่ยลูกเราเป็นตำรวจเราลูกเราเป็นตำรวจไปเดินหน้าก่อนเราอยู่ข้างหลังลูกเราทำผิดกฎหมายอะไรก็ได้ And maybe I committing corruption and my son is police. Let them go first. Let him go first. Maybe he can protect us. ไอ้เกราะที่เราหามาป้องกันตัว Look, the thing that we try to armor ourselves กับพระเจ้าใช้ไม่ได้ for the Lord, He will not want เพราะพระอง use. ค์บอกว่าพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัย Because the Lord God Himself saying, I am the shield. เราก็ไม่เข้าใจหรอกพระองค์เป็นยังไง What is the shield that He talk about? แต่พระองค์บอกว่าเข้ามาโล่ลี้ภัยอยู่ในเรา But the Lord God said, you come unto me, I am your shield. นั่นหมายความว่ายอมรับพระองค์ในทุกทาง Meaning that everywhere possible, the Lord God วิ will กฤต be ชีวิต supporting you. ที่ยักษ์ตัวใหญ่ขนาดไหนมันจะข่มขู่เราอยู่เวลานี้ Critical moment in your life, there's something that come upon your life right now. พระองค์บอกว่าเข้ามาหลบลี้ภัยในพ The ระองค์ Lord God said, come and refuge in me. พระองค์เป็นพระปัญญา I am the wisdom. ณเวลานี้เราก็ไม่เข้าใจว่าโควิดเราจะผ่านมันไปได้ยังไง Right now, I do not know how we're going to be able to pass through this COVID-19. แต่เรามั่นใจ But we rest assured, นั่นคือ heavenly wisdom that's heavenly wisdom will be เราไม่ there. รู้หรอกว่ามันจะมาตอนไหนเปิดเผยให้เรา We รู้ don't เมื่อไหร่ know how the Lord God going to reveal, when He's going to เมื่อ reveal. time is right พระองค์จะเปิดเผย When timing is right, He's going to reveal to you clearly. แล้วพระองค์บอกว่ายังไม่ถึงเวลาอย่าไปเคาะอย่าไป If เตือนบ่อยนะ the Lord God said this is not the right time, don't come knocking. พระองค์บอกว่าถึงเวลาพระองค์จะส่งสิ่งดี The มา Lord God said, I'll reveal to you at the right time. อะไรคือไอ้ที่มัน origin ของ man's wisdom What is it that is origin of man wisdom? อะไรที่มันเป็นแหล่งของความคิดไอ้แบบปัญญาของมนุษย์ Where this origin is coming from? โอ้แต่ยากอบบันทึกไปชัดเจน James written it down very clearly. แบบไหนอะแบบอย่างโลก What is it? An early thing. แบบไหนแบบโลกียะวิสัย sensual Basically, it's your desire, แบบไหน flesh แบบ desire. แบบปีศาจ How about the devil one? 3 อย่างครบเซต Complete, right? Now we get a whole picture. อันนั้นคือ origin ของมัน What's the origin of this low one that we talk about? เพราะฉะนั้นปัญญาแบบโลกมันมาจากแบบนี้ So the worldly thing we talk about this lowly thing. ถ้าเราลองกลับไปดูหอบาเบล How about the Tower of Babel? Let's look at it อัน again. นั้นคืออะไรนะแบบไหนนั่นน่ะ What is Tower of Babel talk about? แบบปัญญาแบบโลก These are the wisdom of early ส wisdom. ร้างสูงขึ้น We have to keep going up, right? ก็จะได้ไปถึงพระเจ้า So that we ปัญญาแบบ keep โลก going up. That humanly, we want to reach the Lord God by this building. โอ้มีชาวเขาคนหนึ่งมาเรียนพระกิตธรรมที่เมืองไทย There's a tribal person, came and studied theology. ในชีวิตนี้เราไม่เคยเห็นทะเลเลย And the person said, oh, I haven't seen the sea. แล้วก็พอหลังจากนั้นไอ้ทางพระกิตธรรมเราก็ส่งนักศึกษากลุ่มชาวเขาเนี่ยเอาไปไอ้คริสตจักรที่ทางภาคใต้ So, these students from the tribal people that study theology, so, the synagogue of Thailand kind of send them, the Church of Christ, sending them to serve in down south near the water. คริสตจักรที่เป็นโฮสต์รับรอง So the host church,
ก็เลยพาเด็กเหล่านี้นะไปทะเล So whole church, since they're there, so they brought them to the sea. แล้วเขาก็เห็นสกูตเตอร์ในน้ำ And these students see, oh, there's a scooter. มันก็คงขี่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์นะ So and they look, oh, maybe it's the same thing as motorcycle, แล้วมันบอกว่ายังไง So what they say? มันมองไปจนสุดขอบน้ำมันเห็นฟ้าอยู่ตรงนั้น So at the shore, they stand there and they all look and say, oh, I'm looking at that scooter. They keep going all the way down there และฟ้า to the edge of the ฟ้ามันมาชนน้ำอยู่ตรงนั้น to the edge of the sky where the sky meet the water. แล้วมันก็เลยขี่สกูตเตอร์เช่าสกูตเตอร์มันดิ่งไปมันจะต้องไปเจอฟ้าให้ได้ With a brilliant mind, he said, I'm gonna rent this scooter. I'm gonna keep going and reach that line right there. ตะวันตกดินแล้วนั่งสาหายไป1 คน The sunset. He keep going until sunset. One student missing ปรากฏว่าน้ำมันหมด because he went and run out of gas. เพราะฉะนั้นโบสถ์ทั้งโบสถ์เลยต้องเช่าเรือลำใหญ่ออกไปตามหามัน So the whole church we have to rent a big boat and try to seek for the guy. หลายครั้งได้ปัญญาแบบมนุษย์ Sometimes human wisdom. แทนที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา Instead of you can solve problem. แทนที่จะได้รู้สิ่งใหม่มากเพิ่มขึ้น Instead of revelation of the มัน Lord. กลับนำเราไปพบปัญหาใหญ่ Now bringing you for more problem. ที่มีผลกระทบกับคนอื่นๆด้วย And affecting other people. นี่คือสิ่งที่มันเป็นออริจินของปัญญาแบบโลก These are the early wisdom that we talk about. มันมีแต่ความอยากจะไปดูอยากจะนั่นอยากจะนี่อยากมันเริ่มจากความอยาก It's all about desire. I desire to see it. I desire to reach that line. นะฮะรู้ไหมว่าไอ้ที่มันกำลังกระตุ้นให้เกิดความอยากนะแต่ไปมาตกเป็นทาสของพูดผีปีศาจ See, all those desire of flesh will end up, and those are you're gonna end up in devil thing or evil. ลองดูซิเจมส์เขาใช้คำว่าปัญญาแบบโลก So James using the early wisdom. ส่วนอาจารย์เปาโลในเอเฟซัสบทที่2ข้อ1 ถึง 3อาจารย์เปาโลใช้คำว่า the word And Paul used differently in Philippians saying that the word wisdom. เจมส์ใช้คำว่าโลกียวิสัย James using the desire. เปาโลใช้คำว่า the flesh And Paul uses flesh. เนื้อหนัง Flesh. เจมส์ใช้คำว่าปีศาจ James uses devil. ส่วนอาจารย์เปาโลใช้คำว่า dominic Paul uses dominic. นั่นคือมารร้ายเลยพูดผีปีศาจ Demonic. ไม่ว่าเจมส์ไม่ว่าเปาโล It doesn't matter. Demonic or devil, whatever word that they use, กำลังเปิดเผยให้เราเห็นว่า it reveals to us something. หากปัญญาแบบมนุษย์ If you would use worldly or desire of มันเป็ man, นเรื่องของ reason เป็นเหตุเป็นผล we just use the reasoning portion แต่ to solve หาก it. เป็นปัญญาของพระเจ้า But it is the wisdom from the above or the Lord. มันไม่ใช่ reason It have no reasoning. แต่มันเป็นเรื่องของ revelation It is the revelation นั่ of น the คือ Lord. การเปิดเผยของพระเจ้า That's how the Lord will reveal to you. คุณค่ามันต่างกัน See, the value is different. การหาเหตุผลไม่เคยสิ้นสุดในโล When ก you seek a reasoning, it's never แต่ end. รอคอยการเปิดเผยของพระเจ้า But if you seek the revelation of the Lord เราจะ God, พบคำตอบของ you're ชีวิต gonna seek and find. แล้วอะไรคือ origin ของ Found the heavenly true, wisdom found the true life of your life. อะไรคือ origin ของ heavenly wisdom What is origin of heavenly wisdom then? อะไรคือสิ่งที่มันเป็นแหล่งของพระปัญญาของแผ่นดินสวรรค์ Where is this heavenly wisdom coming from? ในข้อที่17 Verse 17. เจมส์บอกว่ายังไง James said, ของประทานอันดีทุกอย่าง there's a lot of wisdom, all ability, และของประทานอันดีเลิศทุกอย่าง and all the best gift. มันมีทั้ง good gift กับ best gift We talk about good gift and best gift, right? เจมส์เอาสองคำนี้มารวมกัน James kind of combined this two, good gift and best. อะไรที่มันเป็นคำที่จะสามารถสิ่งที่มันเป็น heavenly ได้ก็ good กับอะไรนะ the best perfect See if you want to compare low and high or heavenly, we talk about good and best only. แสดงว่าสวรรค์นี่มีความสำคัญกับชีวิตเรา Meaning that heavenly is very important for our life. เราต้องถามตัวเองว่าชีวิตคริสเตียนของเรามองเห็นสวรรค์เป็นยังไง We must ask ourselves whether our life we see heavenly or not. เรามองแบบนี้หรือเปล่า Whether we see things like this. สวรรค์คื
คือที่ที่เราเองลงทะเบียนไว้เป็นซิติเซนชิพถาวร That's the ที่นั่น thing that you're looking for or looking at, which is heavenly, which is something that you've been registered or been applying to be a citizenship for the heavenly. โอ้บางคน Or not. ภาคภูมิใจจะมาจากไหนมาจากประเทศไทยพอมาถึงปุ๊บภาคภูมิใจได้เปลี่ยนสัญชาติจากไทยมาเป็นอเมริกันซิติเซนA lot of you are so proud of themselves after their naturalization had done, they became an American citizen. นั่นไม่ใช่ถาวร That is not permanent. แล้วบางคนก็ยกย่องโอ้มาที่นี่ดีนะรัฐบาลเลี้ยงดูดีตอนนี้เดือนละ1,200 2,400 2,500 6,000บวกเข้ามามีแต่รัฐบาลเลี้ยงเพราะแลกเปลี่ยนกับโควิด And people are talking, once you're a citizen, or American citizen, government will take care of you. 1,200 this month, couple thousand later on, they're gonna take care of you to suiting this บาง COVID-19. คนก็อธิษฐานขอให้เลี้ยงดูอย่างนี้ตลอดไปเถอะ And even worse, that some people pray, oh Lord God, may this continue forever and ever, เดือนละ lasting. 1,200 เดือนละ 2,000 Can you imagine free money from the government, 1,200 and 2,000 somewhere here and there? พอได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลัวอีกในรอบหน้ามันจะมารีบใช้รอบนี้ให้มันหมด And some people are afraid, once they gave you, you have to spend it right because if you keep it, maybe they will not give you later. ถามว่ามันถาวรไหม What permanence that you are looking เรา for? มองหาซิติเซนชิพถาวรข้างบนนู้น What kind of citizenship you are looking for? You need to look at for that permanent place. แล้วเราดูที่ออริจินเราเนี่ยจริงๆแล้วน่ะเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ See that origin of this heavenly, you already registered for it. ให้เรามั่นใจว่าเราจะไปที่นั่น Because you are rest for sure that you're gonna go there. เพราะที่นั่นคือพระบิดาเราอยู่ที่นั่น That's where the Lord Father is living there. และที่นั่นคือทรัพย์สมบัติถาวร And เรา that อยู่ is ที่ your นั่น treasure of all your well-being. และที่นั่นคือพระเยซูคริสต์เสด็จมาจากที่นั่น And that's where the Lord Jesus Christ came from. และที่นั่นคือที่ที่เราจะไปอยู่ที่ And นั่น that is where we're gonna go and ascending over there ทุ to ก live. วันนี้ให้เราพึ่งปัญญาจากเบื้องบน Today, let's all looking at and relying on the heavenly. เราถึงจะได้ไปที่นั่นด้วยความเข้าใจ Then we'll have that understanding of going there. เห็นแล้วยังยากอบกำลังให้เราเข้าใจชัดเจน You see that James saying to us very clearly, ปัญญาแบบโลกสร้างปัญหาขึ้นทุกวัน worldly wisdom giving you more problem. ยิ่งรู้มากก็ยิ่งมีปัญหามาก The more knowledge that you have, the more afraid or even chaotic. ปัญญาจากเบื้องบน But the wisdom from above, แค่ฟังตรงนี้ทำให้เราชื่นใจและมีความหวัง you imagine, you just listen to it, and you rely on the best of all, you are so refreshed. จริงไหมแอด Right, Ed? มันไม่มีใครถามเราถามคนเดียวเนี่ย If I can't ask anyone, just ask one person this here. เพราะฉะนั้นออริจินของเรามันควรจะเป็นที่ heavenly wisdom Our wisdom, we should rely on the heavenly wisdom only. นั่นหมายความว่าเราพึ่งพระเจ้า Meaning that we rely on the ลอง Lord. ดูสิมันต่างกันในเรื่อง origin แล้วต่อไปมันต่างกันในเรื่องของ operation See the operation. See, origin is different, right? Now operation of it, ในเรื่องการทำงานของมัน how it works. เอาล่ะ wisdom จาก above จากข้างบนช่วยให้เราจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง So the wisdom from the heaven, once it's come, instruction-wise, it's gonna solve your problem correctly. ส่วน false wisdom How about the false wisdom? เพราะเราไม่อยากจะอ่านเลยนะ I don't wanna even give it to you. มันนำเราไปสู่การอิจฉา It leads you to this envy or jealousy. มันไม่ใช่ใช้ envy จะนะ bitter envy ปวดท้อง Even worse, มันต้องขม it's bitter. มันต้องอิจฉา And deep inside, you are so envy of that, whatever you envy of. ถ้ายิ่งรู้แบบโลกมากๆนะมันทำให้เราเป็นคนยังไงอีก See, and the more that you know, the more that you know what will happen to you. เห็นแก่ตัว You're gonna be selfish. ทะเยอทะยาน You're gonna be boastful. เป็นนักเลง You're gonna be the one who not really nice. You have such a good word today อะไรนะนักเลง aggressive Aggressive person. แล้วเป็นคนที่โปรโมตตัวเอง And they try to promote themselves. เป็นคนที่อวดตัวเอ And ง they try to boast themselves. เป็นคนอยากเป็นใหญ่ And they want to be renounced.
เป็นคนที่หลอกลวง and they try to deceive you. โอ้ออกมาเป็นเซตเลย Oh, now there's a whole bunch of it, right? All these เริ่ม things. จาก bitter envy From bitterness and envy. เราไม่ใช่ไม่เห็นตัวอย่างนะ Well, we can see the subject ใน right ส here. มัยพระเยซูคริสต์เราเห็นตัวอย่างฟาริสีเห็นห The รือยัง time of Pharisees, during the time of Jesus, bitter envy มันจะออกมาเป็นอย่างนั้นน่ะ bitter envy will come in that form of that type. ต่อไปนี้เราเช็คเรา Look, check ourselves. ลองดูว่าเราเป็นอย่างนั้นไหม See whether we fall in that category. เรากำลัง false wisdom มี false wisdom Whether we have that false wisdom. ลองดูว่าบางทีนี่มันอันตรายเหมือนกันนะเส้นยาแดงผ่าแปดเราต้องหมั่นเช็คตัวเองนะสามคำถามนี้ Look, many times we are borderline, we right there. We have to ask ourselves these three questions. เราดีใจไหมที่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จอย่างจริงใจ First question would be, you feel happy about a person when a person success? rejoice ไหมเมื่อเขาพบความสำเร็จ Whether you rejoice or not. บางคนนี่ทำไม่เป็น A lot of people, when a person success, I can't be happy about it. มันจะทำหน้ายังไง How am I gonna make my face? How am I gonna make my face? ความรู้ในโลกนี้มีเยอะไง The worldly thing, give you a lot of knowledge for ถ้า that. สมมติว่าเราจะยิ้มมันจะกลายเป็นเสแสร้งไปไหมเนี่ย How are you gonna be able to smile so that nobody know that inside your ถ้าคน heart? อื่นสำเร็จเราจะหัวเราะ If a นี่มันจะ person เยอะเย้ยไปไหมเนี่ย if a person success and then you laughing about it, maybe that might be too harsh. เราจะเขียนการ์ดเราก็ไม่เคยเขียนมาก่อนเราจะเขียนไปถ้าเขียนไปแล้วมันทำให้เขาเสียใจเราทำอะไรไม่รู้จะทำยังไงอะ Maybe if you want to write some cards and have never wrote any card before, so how to do it? จะเอาดอกไม้ไปดอกไม้มันก็อยู่ไม่นานเอาผลไม้ไปดีไหมผลไม้มันอาจจะไม่ชอบ Maybe you want to send flower, maybe they don't like flower, maybe they like fruit. What is it? เห็นแล้วยังปัญญาแบบโลกนี้ You see humanly knowledge that we are แท talking น about ที่ our จะได้ wisdom. ชื่นชมกับคนในโลกนี้ Instead of very plain, just be happy for the person. มันก็เลยพลาดโอกาสกับชีวิตคนอื่นในโลกนี้ You are missing out on the happiness of the world, even. ไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไร bitter envy That's called bitterness or envy. เราเป็นหรือเปล่า Bitterness. See, we fall in that บางทีเราก็ sometimes. อ่านคำถามที่สองถามเลย Now, second question. เวลาเราเห็นคนอื่น prosper เจริญก้าวหน้าเนี่ยเราเองให้กำลังใจเขาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ All right. If a person very prosper, whether you encourage a person or not, แค่นี้ก็ or discourage them, ไอ้นี่ก็อันตรายเหมือนกัน oh, this is very dangerous. เพราะอะไรเห็นคนอื่นก้าวหน้าถึงบอกว่ามัน bitter อะไรนะ envy We talk about bitter envy, right? มันเหมือนถูกทิ่มมันเหมือนถูกแทงมันเหมือนกับหอก It's like whatever that you see successfulness, prosperity of other person, it piercing you. It hurts ก็มันเล่ามาด้วยกันอ่ะ because it's coming from the same source. เสร็จเรียบร้อยแล้วมันแซงหน้าเราไป And somehow the thing went forward, passing you. เราก็รู้ว่ามันสำเร็จ And you know that the person have passed, surpassing you. แต่เราก็ไม่อยากจะให้มันสำเร็จ But somehow I don't want you to be success. ก็เรา That's what in mind. ขอวิจารณ์นิดหน่อย So let me kind of criticize a little bit. เป็นอย่างนั้นมันจริงอ่ะมันสำเร็จจริงอ่ะ Well, I don't know whether it's true that that person's success. แต่รู้หรือเปล่าว่ามันโกงเข้ามา But you know that the success came from the deceitfulness. รู้เปล่ามันสำเร็จก็จริง And maybe the success. มันเอาทุนจากไหนมันไปบ่อนทุกวัน You know where they get the money from that successfulness? Maybe they went and gambling for. บางคนเห็นคนอื่นเจริญก้าวหน้าไม่ได้ Some people cannot see a person or anyone success. ท่านกำลังมีข้อมูลในหัวผิดปกติ Look inside your information of yours is wrong. ถ้าสมมติมันกำลังเป็นข้อมูลจากโลกนี้ที่กำลังป้อนให้กับท่านและทำให้ท่านกลายเป็นคนแบบเนี้ย If the data from the world giving it to you this way, and you are this type of person, วันนี้คำเตือนของพระเจ้าผ่านยากอบกำลังมาถึง the warning sign come, warning words come from the word of God through James. หรือเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า Whether we are like เห็น that, คนอื่นล้มเหลวก็ซ้ำเติมสะใจ maybe you are type of person, maybe, right? Maybe when you see somebody fail and you keep stumble on it, ส่งน้ำหน้า and you say, yeah, blame you for it. ดีแล้วที่มันเป็นอย่างนั้น It's because of you. เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มาหาหรอก Because before you don't ask me for advice. มันไปหาไอ้นะ You went the other way.
แต่ที่มันจะมาขอความช่วยเหลือจากคน Instead, when you asking me for advice, ไปขอความช่วยเหลือผิดคน you went and asked the wrong person. มันดูเหมือนว่าเราดีไอ้นั่นเลย It seemed like that person better than me. ในที่สุดก็เลยสมน้ำหน้ามัน All right, that's เรา what you deserve. กำลังเป็นคนแบบนั้นหรือ Are we fall in this category? ถ้า3ประการนี้ถามตัวเองมัน yes If one of the yes or 3 yes, 2 yes, doesn't matter what yes you have. false wisdom กำลังอยู่ใน In these 3 questions, you are in this category of ข้อ false มูล wisdom. ที่มันอยู่ในหัวเรากำลังผิดพลาดหมด And something wrong in your wisdom head. มันกำลังนำชีวิตเราตกต่ำ It making you fall. เรากลับมาดู Let's come. หลักฐานที่เป็น heavenly wisdom Let's come to the evidence that you have the heavenly เราจะรู้ได้ยังไง How would you know you have เรา it? มีอาการแบบนี้ What kind of character you เป็น have? คนอ่อนสุภาพอ่อนน้อม You are humble, เป็นคนบริสุทธิ์ใจ kind, เต็มไปด้วยสันติสุข and filled with peace. นิสัยเต็มไปด้วยความเมตตา And you always have merciful heart. ไอ้นี่คือสิ่งที่ในเวลานี้เรากำลังเห็นมาขาวกับดำที่คนของแผ่นดินสวรรค์เนี่ยนะต่างกับคนของแผ่นดินโลกนี้ You see clearly that heavenly and earthly or worldly, they're all different, black and white. เราจะโอเปเรตชีวิตเราแบบไหนกัน How are you going to be able to operate in yourself? มันมีแบบโลก That's a worldly thing, มันมี right? แบบสวรรค์ And that's a heavenly thing. แต่ถ้า register เป็นประชากรสวรรค์ But if you are registered to be heavenly, เราต้องทิ้งวิชาแบบโลก heavenly people, then you have to let go of this เรียน earthly วิชา thing. แบบสวรรค์ And you must do heavenly thing. มันจะต้องเอา information มา transformation You must use that information you have, transform yourself. อย่าไปรู้อย่างเดียว Don't just know it. แต่ไม่ transform Now you know the word of God, but you never transform. นั่นแหละที่เจมส์กำลังบอก That's what James said. You know, but you don't ความ do เชื่อ anything. ที่ไม่ประพฤติความเชื่อนั้นก็ไร้ผล When you know and you have faith in it, you don't do anything, meaning nothing. คนทั่วไปมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด See, when you have all the knowledge of the word, but you cannot survive in this world. เราโอเปเรตชีวิตยังไง How are we operating our life? ต่างกันแบบชาวโลกทั่วไปไหม Whether we are different than the world. ถ้าเราต่างจากชาวโลกทั่วไป But if we do different than the world, เรากำลังใช้สิทธิ์เต็มที่ของชาวสวรรค์ we are 100% full right that you use heavenly things บนแผ่นดินโลกนี้ on earth. ประการที่ Number 3, 3ความแตกต่างในเรื่อง outcome the differences between these two are the outcome. ผลที่มันออกมา The outcome of the result of it. origin มันต่างกัน The origin is different, right? operate ก็ต่างกัน The way in operation is different, แน่นอน outcome ต่างกัน and definitely the end result will be different. แบบโลกนี้มันนำไปสู่ความวุ่นวาย Worldly end result will be chaotic, ไม่มีระเบียบ in disorder. ไม่มีความแน่นอน It had not certainty, นี่คือแบบโลกนี้ uncertainty. This is the world. แม่เวลาไอ้หอบาเบลพังลงนั่นน่ะ See, when you look at the Tower of Babel when it collapsed, ลองดูมันวุ่นวายขนาดไหน you see how chaotic. เมื่อก่อนพูดภาษาเดียวกัน Before they speak the same language, ภาษาเฮเบลี and they talk about heavenly language, หลั right? งจากนั้นจะต้องเอามาใช้ภาษาเวอร์ลี่ And now they have to use the worldly language. ผู้ตายหาไทยแลนด์ก็ไม่เข้าใจอเมริกัน And now Thai people, they don't understand American language. อาจารย์เจนไปที่แก๊สสเตชัน And Jan went to gas station one time. ปกติลูกมันมาเนี่ยเราก็รู้ว่าลูกมันพูดภาษาอังกฤษได้คล่องต่อเลย And typically, I know my daughter, they grown up here actually, they know English full well more than me. ฉะนั้นวันนั้นไอ้เจ้าของมันเนี่ยที่เป็นพ่อมาแทน And that day, it just happened that the father of the gas station came. The owner. พอเอาการ์ดให้มันไปเรียบร้อยแล้ว So I gave the credit card for the person. ถ้าลูกมันไม่ถามเลยนะ And if for the son, I mean the son of the owner of the gas station, they would not ask anything. เสร็จแล้วพ่อมันก็บอกมีการสั่งไงกระจกลงด้วยนะ So the father came that day, the attendants on gas station, and they make movement like this. แล้วมันก็พูดอะไรก็ไม่รู้ And after the window rolled down, said, I don't know what he's talking about. จิกโก We've got Chico. จิกโกอะไรวะ what เราก็แต่ what So I have to ask him, so what? จิกโก Chico. วันนี้จะเซ่จริงๆเราก็อดไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจเราโง่เราหัวเราะนั่นคือเราโง่ Look, I laugh right now because I'm stupid here. I don't understand his language. ก็เลยถามบอกว่าปฏิ
did you say So I kindly asked, what did you say? มันก็รำคาญและโกรธเรา And he started to be aggressive now. แต่ตัวนี้มันพูดยาวกว่านั้นอีกหน่อยนึง He got mad and now he talked a little more. Don't play with me Don't play with me. Don't play with me here. Don't play with me Don't play with me. ไอเราก็ตกใจ play อะไรวะ I said, that I know. What kind of play is this? พยายามจะคิดถึงว่าแล้วมันพูดอะไรก่อนที่มัน Don't play with me นั่นน่ะ I tried to think whether the first sentence what he talked อ๋อ about. มันถามว่า What's your zip code And he asked me what your zip code. แต่เนื่องจากว่าเขามาจากอินเดีย Because he coming from India. เพราะฉะนั้นเขาก็พูด zip code So instead of zip code, zip code. What is your zip code? เราก็เลยโดนด่าเขาให้ And instead of because my stupidness, and now the person Don't play with me cursing at me, don't play with me. เราก็จะเงียบเลยตอนนั้น So I shut up. I just feel it up. นี่เห็นไหมมันทำให้เกิด confusion That's why confusion between languages is there, right? From that เราต้อง topic. มาเรียนรู้กันใหม่ But we have to learn. เราต้องมาเดากันใหม่ We have to, guess it again. แล้วเราจะต้องมาพยายามเข้าใจคนอื่น We have to try to understand one another again. แล้วมันก็จะไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริง And definitely you try the best you can, but that will not be the true understanding เพราะ between the two. ว่าเราเองเป็นเหตุทำให้ตัวเราเองที่จะไม่สามารถทูนอัพเข้าหาคนอื่นๆได้ Because many times in that conflict between you and language-wise, whatever it is, that you are not tuning to one another. That's why. เอาคำออกมาไม่สวย The outcome will not be good or nice. เพราะมันจะเกิดความวุ่นวาย It's going to be disorder. พระเยซูคริสต์ก็พูดคำว่า The วุ่น Lord วาย Jesus said it, this particular ใน word. ลูกาบทที่2ข้อ21ถึงข้อที่9 In Luke 2:21, พระองค์อธิบายคำว่าวุ่นวายเนี่ยโดยใช้กับคำว่ายุคสุดท้าย and he talked about this disorderly thing, right? He talked about the end of the age. That เพื่อ he ใช้ talked. ปัญญาแบบโลก When you try to deal with things of the worldly thing, มันก็ wisdom, จะไปจบที่ความวุ่นวายในยุคสุดท้าย worldly wisdom, chaotic disorder in the end of the age. และในคำว่าวุ่นวายน่ะมันหมายถึงเวทีที่ตั้งขึ้นสำหรับความชั่ว And in that era, the last moment, this is the stage where you're going to see the evil thing happening. นั่นคือความหมายคำว่าวุ่นวาย That is disorder. ถ้าชีวิตของเรากำลังเป็นเวทีที่ความชั่วกำลังมีบทบาทเล่นในชีวิตเรา If your life at the stage of this evil thing that going เรา on, กำลังอยู่ในความวุ่นวายของตัวเราเอง we are in this disorder of your life. วุ่นวายทางไหนบ้าง What is the disorder? วุ่นวายทางความคิด Maybe chaotic in your head. วุ่นวายทางชีวิต Maybe disorder in your thinking. วุ่นวายในการที่จะต้องติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่น Maybe you are have difficulty how to make relationship. วุ่นวายในหน้าที่การงาน Maybe you are in chaotic in working with วุ่ other นวายใน people. ชีวิตครอบครัว Maybe you have chaotic in your วุ่น family. วายในปัญหาต่างๆที่เราเองกำลังเผชิญ Maybe you in chaotic in the problem you are facing. เรากำลังอยู่บนเวทีนั้น We are on that stage. เป็นเวทีที่เป็นผลที่เกิดขึ้นของการเลือกของเรา The stage of your choice that you've been choosing. และอาจารย์เปาโลก็บอกว่าเพราะเราเลือกผิดมันเลยออกมาผิด And Paul said when you choose wrong, then the stage is going to be evil. Right? Wrong. อาจารย์เปาโลก็เลยสรุปผลออกมา So Paul got to conclude it this way. ใน1โครินธ์บทที่ 1 Corinthians chapter 3. 3ในข้อที่10เอาข้อที่14-15 1 Corinthians chapter 3, 14, 15. ถ้าการงานของผู้ใดที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ผู้นั้นก็จะได้ค่าตอบแทน For those who, the wages of those who can endure, those are the wages. ถ้าการงานของผู้ใดถูกเผาไฟไหม้ไป If your works been destroyed by fire, ผู้นั้นก็จะขาดค่าตอบแทน then the wages will not be paid. และอย่าลืมนะอาจารย์เปาโลบอกว่าตัวเขาเองรอด Paul said he himself survived, right? I mean, have life. แต่รอดจากไฟ You might survive or have life นั่น but คือยุค from สุด the ท้าย fire. นั่นคือยุคสุดท้าย That fire will be filing you. ทั้งทุกวันนี้ลองดูเราใช้ worldly wisdom worldly lifestyle แบบนี้หรือเปล่า If you were to use your lifestyle this way,
like the fire on your อย่างที่อาจารย์เปาโลพูดไหม whether you fall into this category of เราวาง people รากฐานของเราก่อขึ้นบนทองคำบนเงินบนเพชรพลอย whether you work and the thing that you do is gold silver and all these precious หรือ silver ไม้หรือหญ้าแห้งหรือหญ้าฟาง or maybe you're a chaff maybe you are wood or whatever it is บางคนรวยหน่อยบางคนรวยหน่อย well some people might be a little richer มันก็จะออกมาเป็นทองคำเป็นเงินเป็นเพชรเป็นพลอย rich in the sense of spiritual rich that you're going to be gold silver you name it บางคนจนหน่อย some people are poor มันก็ออกมาเป็นไม้เป็นหญ้าแห้งเป็น it will ฟา be ง chaff it will be wood and all that consume แต่ไม่ว่าจะหายังไงในโลกนี้ it doesn't matter whatever it is that you are มันไม่ได้เห็นกับหูกับตาว่าสิ่งนั้นจะอยู่ถาวร that those things will not last forever พระเยซูคริสต์เลยบอกว่าวันที่ยุคสุดท้ายจะพิสูจน์ that's why Jesus said the end of the age going to prove to you ว่ามันจะวุ่นวายหรือไม่ that how your life is in chaotic or not ถ้าใช้ปัญญาแบบโลก if you use the wisdom of the world ไม่ว่าจะบนกองเงินกองทอง it could be in your treasure that you're sitting on right หรือ now กองหญ้ากองฟาง it doesn't matter the treasure or maybe on the wood or the chaff มันจะพินาศ it will wither it will destruction will be there แต่หากวางไว้บนแผ่นดินสวรรค์ปัญญาของพระเจ้า but if you put everything that you have in the wisdom of heavenly or the Lord เราจะทนได้แล้วก็ไปรับรางวัล we will endure the fire and will receive the wages พี่น้องวันนี้เราเห็นความแตกต่าง brother and sister we see the contrast เราเองมีปัญญาแบบไหนทุกวันนี้ what kind of wisdom do we have แบบโลกนี้ worldly one หรือว่าแบบสวรร or ค์ heavenly one ละจบด้วยเรื่องนี้ alright I'm gonna end with this story แล้วกลับมาคิดถึงชีวิตเรา and just reflect it in your life มีชายหนุ่มคนหนึ่ง there's a young man เขาไปเที่ยวเรือสำราญ he go on a cruise ในขณะที่กำลังใช้ชีวิตในเรือสำราญมันมีกี่อย่างอาจารย์แจงก็ไม่เคยไปนะมันมีกี่อย่างในนั้นเนี่ยนะมันพยายามจะให้มันคุ้มในเรือสำราญ so the person already paid for it he tried to use as much as all the equipments that they have in there I haven't been there but I know they have a lot เพราะมันบอกว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งจะมาเก็บเกี่ยวความสุข look once a year on vacation on a cruise you're gonna everything that you want to use everything you want to enjoy ปีนั้นเนี่ยนะชีวิตเศรษฐกิจดีขึ้นผิดปกติ that particular year that's why you end up in this vacation because your economy is good เขาอยากจะลากเวลาของความสุขยาวออกไปอีกหน่อย and in that vacation you want to be there very long time เมื่อเศรษฐกิจยังไม่ค่อยรุ่งเรืองก็ใช้เวลาน้อยหน่อย and when your economy is not so well then you just do a short one เมื่อเศรษฐกิจกำลังรุ่งเรืองก็ยืดเวลาความสุข and now the economy is good money is well now vacation is long ในขณะที่เขากำลังมีความสุขกับสิ่งที่อยู่บ of นเรือ course now they're happy enjoying it on the cruise ตาเขาเหลือบไปมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาว he started to look around and he saw one man in white เดินตรงดิ่งมาหาเขา that white robe or white dress man walking toward him ไอ้ที่สำคัญนั้นไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น well the problem is the point is it's not that man ไอ้ที่สำคัญคือ briefcase ของเขา the important is that he came with a briefcase เขาจำได้ว่า briefcase ของเขามันไม่เหมือนคนอื่น and he recognized that briefcase that is not the same as others มันเป็นสีดำและทริมด้วยสีแดง it is red and with black with the red stripes และมันมีชื่อบริษัทของเขา and it has the logo name of the แล้วผู้ชาย company ชุดขาวคนนั้นก็ถือ briefcase มาด้วยอาการแบบนี้ the white dressed man walking like this with the พอเขาเห็น briefcase briefcase ของเขาแล้วผู้ชายคนนี้มาหยุดตรงหน้าเขา and that man's walking toward him and stop right in front of him และพูดประโยคสั้นๆว่า and he's saying short sentence เวลาของคุณหมดแล้วในโลกวัน your นี้ time is up on earth หน้ามันซีดเผือกเลย he got pale ก็เลยถามผู้ชายชุดขาวว่า so he asked the man in the white ทำไมเร็วอย่างนี้ why is it so fast ผมเพิ่งตั้งตัวได้ I just got recuperating from my economy เพิ่มความสำเร็จ now I got success และกำลังจะก้าวหน้า I'm almost to the success มันทำไมเร็ว prosperity why is it so fast ชายชุดขาวเลยบอกว่า so the white dressed man said รับกระเป๋าไป
receive this briefcase. ทุกสิ่งในกระเป๋านี้คือทั้งหมดที่ท่านทำในโลกนี้ Everything in this briefcase are all the things that you have done. ท่านจะต้องนำมันไปด้วย You have done on earth. You have to bring it along. พูดยังไม่ทันจบเลย Not even ending the sentence. ชากระเป๋าไว้ The man took the briefcase. เขาเปิดซุปเป็นบรีฟเคสของเขาออก He opened his own briefcase, right? ข้างในนั้นเขาคิดว่า Inside his head, he started to think. คงเป็นเงินทองของผมนะ It gotta be money, my money. มันคงเป็นครอบครัวของผม It นะ gotta be my มัน family. คงเป็นคฤหาสน์ใหญ่ของ It ผม gotta be my mansion in there. มันคงเป็นธุรกิจของผม It อะ gotta be my business that success, right? มันคงเป็นรถคันงามของผม It อะ gotta be my beautiful car that I bought. เปิดออกมา Once he opened it up, empty it's empty. เราทำอะไรไว้ในโลกนี้ What have you done on earth? briefcase อันนั้น Your briefcase จะเปิดออกตรงหน้าพระเจ้า gonna open in front of the Lord, ผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ who's the owner of the heaven. หากเรายังไม่ได้ช่วยโอกาส Look, if you don't grab a hold of this opportunity, ทำอะไรสักอย่าง do something. ที่เมื่อไปถึงตรงหน้าบัลลังก์สวรรค์ Because when you reach that throne in heaven, พระองค์จะยื่นรางวัลมอบให้แก่เรา the Lord will provide you the reward wages. ปัญญาแบบโลกนี้ช่วยไม่ได้ Worldly wisdom cannot help you. แสวงหาปัญญาแบบสวรรค์ Seek the heavenly wisdom. เพราะรางวัลมาจากสวรรค์ Because the reward wages coming from heaven. ไม่ใช่จากโลกนี้ It's not from here on earth. Let's pray. ข้าแต่พระบิดาเจ้า Heavenly Father.